турган ниити тыва чон кадык-менди бооп, ажыл-ижи эки болзун деп күзеп тур бис. Изиг-демирге отту боду салып ап, аңаа чылынып тургаш-даа болза, улустуң ажы-төлүнге аът-өвүжүктен эгелээш, чоннуң ужур-чаңчылдарын боттарының сагыш-сеткили-биле өөредип турар башкыларны кижи кээргеп, мактаардан башка чүү дээр боор ону? Шкода байдалдан мында тыва чоннуң амыдырал-чуртталгазы көрүнчүктелип көстүп келир-дир. Оларның ам Моол чуртундан дуза манаар чери чогундан улуг Тыважы сагыш аннып, аазаан септелгезин, аныяк башкыларның билиин бедидип, өөредип бээр ирги бе деп, идегелин оскунмайн манап чорурлары бо-дур. Тос янзы тос чүүлдер мени онза сонуургатты. Тыва кижи бо тос ужурларны билип чоруур ужурлуг. Сенгелге келгеш, бир дугаар ужурашкан улузувустуң бирээзи Конгар Шанагаш ирей. Ол бисти аалынче чалап, албан киргеш баар силер. Мен тыва улустуң аас чогаалын чыып чоруур кижи мен. Бир эвес сонуургаар болзуңарза, силерге солун чүүлдерни чугаалап берип болур мен дээн чүве. Аазаан улус Шанагаш ирейниң аалын ойуп каар барымдаавыс чок болган. Маңаа тыва кижи бүрүзү аалынче албан чалаар чаагай чаңчылдыг улус болду. Бистер мында болза колдуунда-ла аразында телефон-биле аргыжып, телефон-биле бот-боттарывыска байыр чедирижир болгай бис. Шупту бажыңнарга кирип чигер чайывыс чок болганы-биле каш-ла бажыңнарга кирдивис. Шанагаш ирей биске тоолчургу ырларны, йөрээлдерни ыдып берди. Ээ, хаң курмустум, Алдай-Бедик даам, 33 курмустум, силерге бөгүн ажы-төлүмнүң мурнундан болгаш аал-чуртумнуң мурнундан, кожуун чуртумнуң мурнундан силер бүгүдеривисти эрткен эрги чылыңар ышкаштан, бак чоруур чүвеге таварыштыр мен, чаа чүүлдерге ужураштырарыңарны силерге чалбарып, чажылывысты чажып тур бис деп, чажылын чажып турган-дыр. Ынчаарда орта көвей сөс айтыр. Сындан өвүнген эштиг Алдайлым, Алдайым, сүдүмнү силерге чажып тур мен. Эмиг ышкаштан бедик шүүрлүг дагларым, силерге база чажылым чажып тур мен. Агым, кадын ие ышкаштан агым далайлыга, силер бүгүдеге база мындыг багай чорукка таварыштырбазын дээштен чажылывысты чажып тур бис дээн. Чап көвей төрү-биле айтырар-дыр. Чечектелген черим бар, чээн үреним маңаа чурттаар, хорумналган даам бо, кожуун үреним маңаа чурттаар деп база дааткыр мындыг ёзулалдар бар-дыр. Шагаа үезинде ийи хүн дургузунда Улан-Баатырның улуг хүреш залындан дорт хүрештиң дамчыдылгазы дөрт азы беш хире шак уламчылаар. Ол үеде радиода база дорт дамчыдып турар. Улус ону аажок сонуургап, радиолуг кижи радиозундан, телевизорлуг кижи телевизорундан дыңнап көөр улус болду. Кыштагда малчын-даа, көжүп бар чораан арат-даа шупту радиозун кысып алган, ажыл-херээн кылбышаан, хүрешти дыңнап чоруурлар. Делег сөөктүг Арапсал оглу Заан азы тывалап Чаан эмчиниң чалааны-биле ооң бажыңында келдивис. Кижиниң улуг эмчизи Заан эмчи 1971 чылда Улан-Баатырга эмчи институдун дооскан. Моол күрүнениң Алдын Сылдыс ордениниң эдилекчизи деп бедик шаңнал-макталдыг. Бир уруу Кызылга чоокта чаа эмчи училищезин дооскан. Өөнүң ишти-биле кады Тывага чеже-даа катап концерт, оюн-тоглаазын көргүзүп кээп чораан улус болду. Бо аалга шайлап олурувуста, Тываның 10 дакпыр чемпиону, чаан мөгевис Аяс Монгуш хүрежип үнүп келди. Алгы-кышкывыс-даа аажок. Маңаа келиривиске-ле тывалар «Аяс арткан, Аяс арткан» деп кижи бүрүзү биске чугаалап турган чүве. Шагаага тураскааткан Улан-Баатырга хүрешке Тывадан Аяс Монгуш, Маадыр Монгуш, Каң-Демир Куулар база Андрей Хертек 256 мөгелерниң аразынга хүрежип турганнар. Оларны Дээди Хуралдың депутады Монгуш Самойлук Тилигович уруттуп баштап чораан. Аяс ийи салымны эрткеш, үшкү салымда хүрежип үнүп келгени бо. Улуг Моолдуң ат-сураглыг аварга мөгелериниң аразынга олардан дудак чок көстүр, тыва оол хүрежип турарга, кижиге чоргааранчыг, тываларның хей-аъды көдүрлүр чорду. Мында тывалар база-ла улуг чоргаарал-биле тыва мөге Аяс Улан-Баатырда хүрежип турар деп биске чугаалап турдулар. Заан эмчи хөй чылдарда эмчилеп ажылдап чорааш, бо хүннерде Чазак-таңма черинде кадык камгалал талазы-биле харыылап турар инспектор эрге-дужаалда ажылдап чоруур. Бодунуң чогаадып кылып алганы ийи талалыг хомустуг. Оозунга ойнап, улусчу чогаадылга шуулганнарынга шаңналдыг черлерни ээлеп чораан. Эмчи-биле мында улус-чоннуң кадыын камгалаар талазы-биле чоруттунуп турар ажылдар болгаш хүн бүрү таваржып турар бергелерниң дугайында чугаалаштывыс. Бергелер дээрде бистиң черивис улуг делгем болур. Суглуг, чарлыг, хаялыг, даштыг, соок болур, хар болур, дош болур дээн ышкаш ындыг иинен берге болур. Өске иинен бергешчели кайгуу кем чок. Бо мында Сенгел сумузунда чон кандыг, колдуу кандыг-кандыг аарыглар-биле аарып турар? Аарыглар талазы-биле кандыг бергедээшкиннер барыл? Чон бо Сенгел тывазы, Сенгелдиң чон иштинде аарыглар дээрде көвүнде бо мен чамдык орустап база айтып каайн. Пищеварительный тракттың чезинде өт аарыы, ол ийиктиң аарыглары нилээн көп болур. Ол чүге дээрде чалаң бир төрелдиң чем чиир, эт чиир, өске ындыг ногаа-чимистиң төрел халыштырып чиири чок, ындыг ховар болгаштан. Мен бо тыва чонга бо Шагааның ачыланып чыткан, ачылды хүлээп ап чыткан бо чаа чыл таварыштыр тыва чонга, төзүнге, улуунга, бичезинге эң кадыкшылды, улуг эрдемниг, хөгжүлдүг, чечектей берзин деп. Чечек хептиг чечектенип, телекейниң көп чонундан када өрлей берзин деп йөрээл девижиптер турган. Эмчиниң өг-бүлези-биле байырлашкаш, оруувусту уламчылаптывыс. Дүне када халдып келген аалывыс Харааты-Хем деп черде малчын, мончак сөөктүг Дүптен оглу Кыс болгаш хоч сөөктүг Элээ уруу Нарымчаптарның аалы-дыр. Өгбелериниң улуг бажыңында уруг-дарыы, ажы-төлү чыглып келген. Кырганның чула дугайында тайылбыры дыка солун болгаш өөредиглиг болду. Чаа, бо чула деп чүве бо бистиң бурунгу ада-өгбевистиң шаандан бээрги бо чула тудуп, мынча берги чылда чаагай чырык, мындыг чаагай үдүп алгаш, уткуп үндүргештен, ам дедир бо келир ачыл, чаа, Шагаа чылывыс бо айның чаазын мынчап, ай чуланың керээлинден айлап уткуп алыр мындыг ужурлуг туткан чула бо ажы-төл чаагай чырык мындыг. Бо ха-дуңма төзү мындыг чула хептиг мындыг чаагай керээлдиг чырык чоруур төөгүлүг деп, бурунгу улустуң төөгүзү ынча деп. Унун бо чуланың ужуру ындыг төөгүлүг. Ам бо аалдың Шагаазын канчаар байырлаарын, биске канчаар айтып көргүскени ёзугаар силерге база-ла көргүзүп берээлиңер. Че, бо ужаны чапчам дээжиге каап кагдывыс. Амды бо чилигни, бо бүдүү деп чүве, муңгаш деп чүвени чарар деп, бо чилигни кемдип, бо эъдин бо улустарга бээр чөптүг. Кандыг чилиг? Чорда чилиг. Бо дөңмек чилиг деп чилиг. Дөңмек. Дөңмек чилиг деп чилиг. Бо бөгүн муңгаш кежээ, бүдүү-даа куртумнуң кежээ муңгаш. Ол муңгаш ужурундан ону, бо муңгашты чаагай келген кылдыр чарар ужун бо чилигни соп, бо эъттиң дөзүн, бо ха-дуңма уруг-дарыга дөзүн чедир аас тексиир. Эъдин. Оон соонда бо чилигни сыгагар. Айтып алгырып, бо муңгаш чарылды деп. Че, муңгаш чарылды. Чөө, хагыр боо деп алгаш чыып кээр.